مناقشه در بالا: چرا رهبریت درمانگاه ابن سینا بازداشت شد؟ چرا روسیه در قرقیزستان مکتب ها می سازد؟ هزاران نفر در اسارت. میرزیویف 286 محبوس را عفو کرد. کارمندان ریاستی تفتیشاتی دادستان کل تاجیکستان شام 31 آگوست نویسنده معروف تاجیک و مدیر شعبه کادرهای درمانگاه بین المللی ابن سینا عبدالقادر رستم را بازداشت کردند. قبلا روز 7 آگوست مؤسس و صاحب درمانگاه تاجیکی و ایرانی ابن سینا عبدالخلیل خالقزاده در برانگیختن کینه و عداوت اجتماعی، نژادی، ملی، منطقوی، دینی متهم می شود بازداشت شد. اتهام مذکور در رابطه با کتاب یادداشت‌های عبدالخلیل خالقزاده حوادث روزگار من که ماه مارس سال جاری به تب رسیده بود اعلام شده است. عبدالقادر رستم محرر کتاب مذکور بوده، هنگام معرفی نمودن کتاب مذکور در پهلوی خالقزاده بود. مؤلف در کتاب از نمایندگان علاهیده منطقه های تاجیکستان انتقاد کرده از وضع فضای صاحبکاری در کشور اظهار نگرانی کرده است. همچون ژورنالیست تصور میکنم که برای نوشتن این کتاب برای مؤلف دو چیز لازم بود. فکر میکنم هم جسارت و هم دیپلمات بودن. جسارت برای ابراز فکر خویش و دیپلمات بودن برای دانستن حد تا چه حد چیز را گفتن ممکن است. قابل ذکر است که خالقزاده با رئیس کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان سید مومین یتیموف و سردار وزارت کارهای داخلی کشور رمضان رحیمزاده مناسبت‌های دوستانه داشته است. یادداشت می‌کنیم که روز 30 آگوست روزنامه جمهوریت مطلب انتقادی ادبیات شناس و سفیر تاجیکستان در ازبکستان عبدالجبار رحمانزاده را درباره کتاب حوادث روزگار من نشر کرده بود. مؤلف مطلب قید می‌کند که عبدالخلیل خالقزاده با قصه‌های از نقطه‌های دوستانش به بدنام کردن ساختارهای قدرتی تاجیکستان مشغول است. خالقزاده در کتابش بارها به آن اشاره می‌کند که بعضی قصه‌ها را دوستانش رمضان رحیمزاده و سید مومین یتیموف نقل کردند. عبدالجبار رحمانزاده مؤلف کتاب را در تحقیر دادستان کل تاجیکستان متهم می‌کند. خالقزاده در کتاب خود می‌نویسد که یک ساکن پنجکند برای قطع پرونده جنایی به دادستان کلی رشوه کلان داده است. در اینجا مؤلف به واسطه دادستان کل را تحقیر کرده او را در نزد جامعه بدنام می‌کند. می‌نویسد او حقیقت‌ها باید گفته شوند حتما، ولی چگونه گفتن مهم است. شاعر تاجیک اسفندیار نظر که در غربت به سر میبرد میگوید که صاحبکار و نویسنده عبدالخلیل خالقزاده قربانی مبارزه علیه یتیموف و رحیمزاده شده است. روزنامه نگار تاجیک ظفر صوفی معتقد است که تشبسکار بازداشت یوسف رحمان دادستان کلی تاجیکستان میباشد. از افتش یوسف رحمان خواستگار پرزیدنت شده تصمیم گرفته است که افراد نزدیک به سرور دولت را به جای دوم گذارد. عیان است که او خیلی جسارت پیدا کرده است، زیرا آشکارا میگوید که برای به حبس گرفتن عبدالخلیل خالقزاده شخصا خودی او فرمان داده است. صاحبکار و نویسنده نباید قربانی برخورد منصبدارانی بلندپایه گردد. بله، شاید در کتاب بعضی ارزیابی‌های غلط وجود داشته باشد، اما شخص برای اندیشه و اظهاراتش نباید به زندان فرستاده شود. میگوید او ما هیچ وقت به این راه نمیدیم. ما کوشش که ما همه اون راه و واسطه ها رو اندیشیده ایستادیم که تاثیررسانی افراطی آنها به مفکوره مردم کمتر شود. در آینده نیز کسی که بر ضد منفعت مردم تاجیکستان کار میبرد، فعالیت میبرد، ما آنها رو آشکار میکنیم، حتما به جوابداری جنایتی میکشیم. در آغاز سال خانیش در قرقیزستان در یک ملاقات ویدیویی رئیس جمهور روسیه و قرقیزستان ولادیمیر پوتین و صادر جباروف به ساختمان سه مکتب نخستین در این کشور شروع کردند. مکاتب در شهر بیشکک، بادکند و قراقال بنیاد خواهند شد. صادر جباروف در سخنرانی خود گفت که تعلیم در مکتب‌های نو به زبان روسی صورت می‌گیرد. رئیس جمهور روسیه ولادیمیر پوتین در نوبت خود اطمینان داد که مکتب‌های ساخته شونده به استانداردهای بین‌المللی جوابگو خواهند بود. Сегодня мы с уважаемым Владимиром Владимировичем Путиным в онлайн режиме дадим старт строительству
3 из 9 запланированных школ в городе Бишкек, Баткен и Каракол. раис ҷумҳури Русия ҳамчунин афзуд, дар мактабҳо мутахассисони рус ва ҳамчунин омӯзгорони қирғиз, ки дар донишгоҳҳои Русия давраҳои омӯзиши вижаро гузаштаанд, дарс хоҳанд дод. Путин изҳор намуд, ки лоиҳаҳои гуногуни таълимӣ асосан ба шарофати дастгирӣ ва ширкати шахсии Содир Ҷабборов, ки барои нигоҳ доштани мавқеи забони русӣ дар Қирғизистон корҳои зиёдеро анҷом медиҳад, имконпазир шуданд. ӯ қайд кард, ки ин ҳолати беназир аз он шаҳодат медиҳад, ки Қирғизистон ба рушди муносибатҳо бо Русия аҳамияти хоса медиҳад. Особо хотелось бы отметить поддержку, оказанную вами народу Кыргызстана. Россия наш главный союзник. ҳамчунин гуфта мешавад, ки мудирони мактабҳои нав пас аз мувофиқа бо вазорати маориф ва илми Қирғизистон аз ҷониби Русия таъин карда мешаванд. фаъолони шаҳрвандии Қирғизистон аз ҳодисаи рухдода изҳори нигаронӣ карданд. Айбек Тенизбаев, як фаъоли шаҳрвандӣ, бар ин назар аст, ки ин навовариҳои русӣ дар дигар мактабҳои Қирғизистон низ паҳн мешаванд ва метавонад ба як абзори таблиғотии Кремл табдил ёбад. пас аз бунёди мактабҳои мазкур бар асоси кадом барнома дар он ҷо таҳсилот сурат мегирад? мақомоти Қирғизистон бояд ба ин нукта равшанӣ дароранд. Русия стандартҳои нав қабул кардааст. Дар китобҳои дарсии таърих ҳамла ба Украина ворид карда шудааст. Русия дар саҳифаҳои ин китобҳои дарсӣ ақидаҳои худро ба мактаббачагон ошкоро таблиғ мекунад. акнун тасаввур кунед, ки пас аз бунёди ин 9 мактаб, ҳазорон мактаббачагони Қирғизистон бо ин китобҳои таблиғотӣ бо меъёрҳои Русия ва Путин нависташуда мағзшӯӣ хоҳанд шуд. инро бояд зери назорат гирифт. ин барои Қирғизистон хатари бузург аст. ба донишгоҳи славянии Қирғизистону Русия нигаред. дар он ҷо таҳсил бо забони русӣ сурат мегирад. ба донишҷӯён мафкураи муайянӣ дода мешавад ва эҳтимол аст, ки хатмкунандагон пас аз хатми донишгоҳ на ба Қирғизистон, балки ба Русия хидмат кунанд, мегӯяд фаъол. Я помню, как Садыр Нургажевич во время нашей с ним встречи в феврале 2021 года сказал мне о необходимости строительства русских школ чуть ли не в каждом райцентре Киргизии. ёдрас мекунем, ки моҳи феврали соли 2020 шӯрои Федератсияи Русия сохтмони 5 мактаб дар Тоҷикистонро тасдиқ карда буд ва дар соли 2021 вазорати маорифи Русия барои баланд бардоштани сатҳи дониши забони русӣ дар Ӯзбекистон ба лоиҳаи класс 75 миллион рубл ҷудо кардааст. лоиҳаи мазкур ифтитоҳи мактабҳоеро пешбарӣ дорад, ки дар он таълимот ба забони русӣ ва тибқи стандартҳои Русия сурат мегирад. Хотел бы от имени правительства Таджикистана, а также от своего имени поблагодарить правительство Российской Федерации и лично вас, уважаемый Владимир Владимирович, за поддержку и всестороннее содействие качественному завершению строительных работ и своевременной сдачи в эксплуатацию новых общеобразовательных учреждений. ба муносибати 32-юмин солгарди истиқлолият, раис ҷумҳури Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев фармони Авфи 286 маҳкумшударо имзо кард. дар миёни авфшудагон 109 нафар аз адои ҷазои асосӣ комилан озод шуданд. 116 нафар аз адои ҷазо пешакӣ озод карда шуданд. адои ҷазои 25 нафар ба ҷазои сабуктар иваз карда шуд. ғайр аз ин муҳлати ҷазои 36 нафар маҳкумшудагон кам карда шуд. дар миёни авфшудагон 39 нафар занон, 22 нафар мардони аз 60 сола боло, 30 нафар шаҳрвандони кишварҳои хориҷӣ, 3 нафар дар фаъолияти созмонҳои мамнӯъ иштирок дошта мавҷуданд. қобили зикр аст, ки пас аз ба қудрат расидани Шавкат Мирзиёев якчанд ислоҳотҳоеро аз ҷумла ислоҳот дар низоми судӣ дар кишвар баррасӣ намуд. ӯ борҳо аз услуби мубориза бо дигарандешӣ дар замони Каримов ба таври ошкоро интиқод карда, ҳазорон маҳбусонро, ки ба ширкат дар созмонҳои гуногуни динӣ ва сиёсӣ муттаҳам мешуданд, озод карда буд. бо вуҷуди ин дар Ӯзбекистон то ҳол таъқибот бар асоси динӣ ва сиёсӣ идома меёбад. Rus tili fani imtihon bo'lyapti. Ushbu imtihonga ro'molli, ya'ni hijob o'ragan qizlar kiritilmayapti. Ularga qarshi zulm o'tkazilib, mana ko'rib turganingizdek, imtihondan chiqarib yuborilgan. Dar guzorishi komissiyai IMEA oid ba ozodiҳои diniy baynalmilaliy USCIRF
дар бораи маҳбусони динӣ ва сиёсӣ дар Ӯзбекистон аз 13 октябри соли 2021 гуфта шудааст, ки бо вуҷуди раҳоии ҳазорон маҳбусон аз охири соли 2016 замони иваз шудани президент, беш аз 2000 маҳбус бо иттиҳомоти норавшан ва аз ҳад густурда тафсир шуда, ба монанди кӯшиши сарнагун кардани сохтори конститутсионӣ, нигоҳ доштани адабиёти мамнӯъ ё узвият дар гурӯҳҳои мамнӯъ боқӣ мемонанд. гузориш аз маълумоти ҳукумат, мусоҳибаҳо бо мансабдорон, афроди ба наздикӣ аз зиндон раҳо шуда, ҳомиёни ҳуқуқ ва наздикони зиндониёни феълӣ ва санадҳои додгоҳӣ тартиб дода шудааст. ин аз тамоми маҳбусони динӣ дар тамоми ҷумҳуриҳои собиқи шӯравӣ дар маҷмӯъ бештар аст ва яке аз шумори бузургтарин дар ҷаҳон мебошад, гуфта шудааст дар гузориш. В Узбекистане, как только вы заканчиваете свой срок, вам могут, если вы политический узник, вам могут добавить дополнительный срок. инчунин дар гузориш қайд карда шудааст, ки ҳазорон маҳбусони динӣ дар Ӯзбекистон беш аз 20 сол аст ки зиндониянд. ин яке аз тӯлонитарин ҳукмҳо дар ҷаҳон барои эътиқоди динӣ ба ҳисоб меравад. муаллифони гузориш зикр мекунанд, ки дар аксар ҳолат якчанд аъзоёни оилаҳо аз наслҳои гуногун бо иттиҳоми динӣ зиндонӣ мешаванд. تعداد زیادی محبوسان دینی تنها با اتهام عضویت در گروه‌های ممنوع دینی بدون دلیل دست داشتن در زورآوری محکوم می‌باشند. خبر می‌دهد USCIRF. Те политические узники, которых бросил в тюрьмы предыдущий президент Каримов, они выходят по мере того, как заканчивается срок. Но они не выходят по такой, как сказать, на основе того, что их вина была не доказана, или правительство, или государство просит их извинений у них. То есть новая власть играет свою игру.